За централни пречисцовач одрутних водох у Вербаше потроши ше 13 милиони евра котри вифинансує Европска уния. У базенох хвильково вода зоз студнї и тестираю ше вибудовани обєкти и опрема. То так волана линия води, за котру потрошене 2,3 милиони евра. Линия мулю ище нє докончена. Муль котри настава при пречисцованю одрутних водох би ше обробел, окончела би ше диґестия орґанскей часци и мулю и зоз тей орґанскей часци би ше доставал биоґаз, котри би ше хасновал за потреби самого пошореня и так би ше зменшали трошки отримованя. Же би преробел централни пречисцовач, треба же би мал одредзени капацитет води. Компетентни гваря же кед ше шицки прикапчаю, вец будзе досц води же би почал з роботу. Цо ше дотика канализацийней мрежи у Вербаше, вона коло 95% зробена, алє у валалох општини Вербас тот процент дакус менши. Приблїжно 65 до 70% канализацийней мрежи зробене у Равним Селу, у Змаєве и Бачким Добрим Полю и коло 40% у Коцуре и Савиним Селу. Роботи финансує Управа за капитални укладаня Автономней Покраїни Войводини, то виноши коло 50 милиони динари и то роботи на длужини коло 2343 метерох, а финансує и вибудов трох пумпних станїцох. Кед централни пречисцовач почнє робиц, Вельки бачки канал ше почнє чисциц.